Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 5 tarík Jun 2026, cukkurbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Bormar military council hókumote toiyari gorér Arkanor mazé zomini larái tez goríbolla. Ehónor information mutabek, Irawadi elakattú Arkanot tokriban 250 cán foijjonto military garí loiyaré zomini larái goríbolla military aiyédde héndilla. Military Telegram channelor report mutabek, military truck ókkol Irawadi elakattú Arkanor mazé tezor sáñte aiyédde héndilla video ókkol ar hóbor ókkol military councilor torfóttu share gorédde asé. Yar baade ehón hé elakar mazé operation olla buliyaré military councilor torfóttu noiya commander mutayin goijjé. Commander hítar kucícor zoriya ziba Mog bagir activity kucíc asé, híbare Arkanor zominottú oinno mikká félai dibar héndilla position loi toiyari gorí aiyér héen hoiyó military council hókumotor social mediar report mutabek zana zar. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Turkiyar Foreign Minister Mister Hakan Fidan goto hailla lóti Bangladecor mazé uggúa sorkari doura goijjé. Bangladecor Foreign Minister Daktor Holilur Rahman óti aró Bangladecor senior minister ókkol loiyaré mustokil dol óiye. Dol ói baade aijja binna cukkurbaror thaim loiyaré muhajirin Rohingya kemor mazéyo sorkari doura hísafe Rohingya ókkol loiyaré dol óiye ar muktalif zaga ókkolor mazé hás gorí Triple RAC-r chairman Mister Mizanur Rahman ó fúañti accíl ar Rohingya ókkolor duk cúkor hotá boyan goijjé ar hás gorí Rohingyar samaji nomainda ókkol loiyaré kemor mazé muktalif zagat dol óiye. Héçe bútore Tika ziba Turkiyar foundation Rohingya ókkolore modot gorédde asé, iín óti ar muktalif zagat hás gorí education part óti ar ehón kemor mazé soledde hálot óti ar Rohingya ókkolor wafisir mutallek hás gorí kem 9, kem 16 mazé mustokil Turkiyar NGO-r dhai ókkol asé ar hospital ókkol asé, aró endilla program ókkol asé, iín loi dol ói baade beci beci hálot ókkol boyan goijjé de yíano zana giyé. Ar hás gorí Bangladecor mazé nuwa hókumot ai baade Turkiyar Foreign Minister doura goijjé ar Bangladec loi mustokil hondilla goríyaré ham gorí zaibou, ta taallukat óti, ador muhábbot óti, aró zetorilla tijarot asé iínoré baráibolla, héçe bútore Rohingyar mamalaiyó hál goríbolla dunú decor mustokil kucíc niyot asé de yíanoreyó hoiyé de yían hóborot leikké de ettú zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Arkanot hás gorí Mongdu Bustamor mazé kessú Rohingya ókkol asé de hítararé ehóno e zalem nazi Mog bagiye zobordosti zulum gorí kotole am goríyaré dec eri di félaibolla héndilla kucíc ókkol gorédde híinottú basibolla kessú Rohingya ókkol ehóno Bangladecot aibólla kucíc gorér, beci issá Busdongor elakar Rohingya ókkol. Héçe bútore Busdongottú aiccé de 46 zon foijjonto Rohingya ókkol ziíne jan basaibólla buliyaré nafor doijja faraibar cómot mazé hondilla buçot noor mazé uiththé iín Allah baade honikka nozane. Héndilla musibot goríyaré Bangladecot aibólla kucíc gorér hén thaimor mazé e 46 zon Rohingya híin hono surote nafor doijja faraiyaré Bangladecot foóñiccé goi. Hén thaimot Bangladecor border guard BGB ye hítararé gireftar goijjé, yar baade wafes Mongdur mazé duñrai diyé. Ar héçe bútore bura manúic óti, gura fuain óti, biyaraimma óti, beci komzur manúic ókkol asé. Yar baade yó ehón hítara oddók rastar mazé fási giyé goi, edda hottú Bangladecor BGB wafes goijjé, ar edda hottú Mog bagir dhor de Mog bagiye dalali gorí thiañ loiyaré ainné híin bar thiañ híin loiyaré hái félaiyé. Hono surote hítara Bangladecot foóñsibar kucíc ókkol goijjíl, mogor BGB ye hítararé raitor 3 baze wafes gorí baade ziyán Mongdur uttore Ponza asé, híyanor doriyar hañsar mazé accíl. Mog bagiye híkka uiththó noder, BGB ye híkka uiththó noder. Búka piyasa ar biyaraimma doriyar mazé bácer manúic ín. Héçe bútore fañs zon Mongdur manúic ar beggúlun Busdongor elakar manúic ókkol. Ar ehón foijjonto Busdongor elakar mazé asé de Rohingya ókkolore e nazi Mog bagiye zobordosti duñrai dibar kucíc ókkol lagatar gorát roiyé. Ar ze manúic ókkol aizar goi híinor gór duar, dón sombottí fouron Mog ókkolóre di féler, Mog fara boói zargói. Ehón Busidongor elakar mazé hás gorí toónor sairó dhahottú beggúlun nuwa nuwa Mog fara óigiyegói, nuwa nuwa Mog ókkol aniyaré diyé. Ar e hóbor iín Mog bagi honómikká hoitó node, zanaitó node, cúp gorí raké, dhoilla bodhoilla dóñk di, mobailor ya oinno oinno torika loiyaré Mogor kessú hóbor ókkol faileyó Ruáingga ókkolóttu híin elóu noó, Ruáingga ókkolólla honó forók noforé. Sirif 24 gónta fítina, ezzon arezzonóre zulúm goríbar, ezzone arezzonóre bodnam goríbar, ezzone arezzonór loi ducmoni goríbar, endilla cokkoror mazé hás gorí Ruáingga ókkol asé. Aijja Arkanot, Bangladecót ar duniya bórot Ruáinggar somajor mazé endilla ekkán mahól boni giyégói dé, ekzon arekzonor ducmon, ekzone arekzonolla háñsorot zorur gorá foré, bonnai gorá foré, héndilla noódde óile Ruáingga foijjonto noóibo, héndilla ekkán mahól boni giyégói. Ar edda hottú Ruáinggar ziín party, organization, group dhai ókkol asé, hítarar moksód ó héndilla, hé party híbar mazé táa foredde óile arekzonoré honó wojá sára gail diya foribó, ducmoni gorá foribó, mara foribó, yárbaade party híbar membar ói faribó dé. Noóile honóttot ói nofaribó, hén hoói aijja hoyek bosóror bútore héndilla ekkán mahól Ruáingga koumor somajor mazé banai félaiyé, ziyánor zoriya ehón aste aste asór ói fottí zonor hálot héndilla ói zargói. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Malaysiar mazé asé dé Ruáingga ókkolólla bóliyaré edda hottú Malaysiar hókumote ekkán mustokil hóbor diyé, ar edda hottú Malaysiar social society ókkol, din decóitta public ókkol asé, hítara ekkán hóbor diyé, ar edda hottú Malaysiar mazé asé dé héndilla insani hókkor dhai NGO, INGO ókkolór torfóttu ekkán hóbor diyé. Ek ek hóboror ekkán ekkán motolob. Malaysiar public decóitta ókkolé ziyán hoór, Ruáingga ókkol honóttor mazé Malaysiar mazé tái nofaribó, ar manúic iín hóraf, ar manúic iínor hálot endilla hén hoói, zeduggún ganda cis ókkol asé, íinoré koumenototi ar hítarar hóbor híyan soladde héçe, zeto dhoilla noforot asé ar zeto dhoilla óiya noiya ilzam ókkol asé, híinoré der. Motolob, Malaysiar decóitta publice Ruáingga ókkolóre luma hoti luma nosár, ar zoldi hé dec yíanottú Ruáingga iínoré wafes nizor apna apna zaga mazé foóñsai dibar demand loiyaré hóbor iín solar. Yárbaade ziyán Malaysiar gormentor torfóttu hóbor asé, yíanor mazé yó muktalif kisimor rai ókkol dedde asé, ar zeto dhoilla mamela ókkol hás gorí Malaysiar insani hókkor dhai ókkolé hoór, iín ó apna zagat honó dhoilla hóbor hísafe fora za, luwa za, mogor zibá public decóittar dhai asé, ibár fisóttu maincé ehón tosowur gorédde, ziín e zalem nazir Mog bagir lobir hát ókkol asé. Kiyólla Malaysiar mazé endilla Mogor dhai ókkol asé, Bormar dhai ókkol asé, oinno cánk cánk ókkol asé. Hás gorí ehón Mog bagiye, Mog zatiye international levelor mazé Ruáinggar noforot óibolla, Ruáinggar borbadi óibolla bóliyaré bicí dhoilla foicá ókkol hóssa gorí lobi dóri ham ókkol gorér. Héçe bútore yían ekkán óide héndilla hálot ókkol dahá zar. Ebbe kessú gorí nofaillé yó duniyair muntu noforot ar borbadi óibolla, duniyaittú dur dur cés óibolla bóliyaré e kucíc ókkol ehón e nazi Mog bagi Mog zatiye gorér. Ínoré aró age boçái der kessú Ruáingga ókkolé mehénnot gorí. Fúnoiya buzíya bái benain beggúnoré assalamu alaikum.